Сегодня мы не просто так здесь собрались. В рамках фестиваля чтения «Читаю все», которые присоединились все библиотеки нашего города, это 23 библиотеки. В рамках этого фестиваля мы сегодня с вами встречаемся с нашим очень давним другом. Это художник, график, иллюстратор, это действительно член Академии духовности, член-корреспондент Российской Академии художеств, это преподаватель и очень хороший наш друг Джулстан Афанасьевич Байдунов. И от имени нашей библиотеки пару слов скажет Василий Борисов, наш заместитель директора. Всем добрый вечер. Как Галина Алексеевна сказала, сейчас в самом сердце Национальной библиотеки, наслаждаемся этим моментом. В книгах, и сюда вообще никто не допускается в это помещение. Вот мы очень рады, что наше такое знаменательное мероприятие проходит именно здесь. Сегодня будет разговор у нас вокруг иллюстраций книг, книжных иллюстраций. Я думаю, все, кто здесь собрались, мы все книголюбы, прекрасно понимаем, что происходит, когда мы читаем книгу. Когда буквы исчезают, фантазия раскрывается, там, космос прямо тут уже не Вася Борисов, который сидит на диване и читает книгу, уже в этом мире, который создал этот автор. Когда листаешь книгу, находишь страницу с иллюстрацией, если эту иллюстрацию сделал талантливый художник, который пропустил через себя весь этот текст, то эта иллюстрация, эта картина, этот рисунок еще больше открывает содержание книги и доносит мысли автора до читателя еще более наилучшим способом. Ну, такое хорошее место и встреча. Ну, я как не только иллюстратор, так закончил живописное станковое отделение, а по иллюстрации начал работать здесь, в Якутске. И отрадно, что сегодня вот в библиотеке идет этот, ну, встреча такая. И я думаю, это очень большая связь, потому что я, ну, сегодня буду показывать иллюстрации. Так, как сказать, ну, иллюстрация — это тоже совсем другая, это другой вид искусства художников. Кто-то живописец, станковый, кто-то портретист. Мне, ну, как-то понравилось работать над книжками, и поэтому вот взялся за эту работу. И думаю, уже у меня опыт есть, и могу так, ну, нормально, хорошие книги, иллюстрации делать. И это началось после этого института, когда я здесь работу искал, не мог найти, и друг предлагал, вот Михаил Старостин, работать над книгами, потому что до этого он мне дал работу и делал несколько эскизов и иллюстраций, ему понравилось. И вот моя первая работа была очень серьезная и сложная работа по книге народного писателя Якутии Николая Лугинова «Повеление Чингисхана». Ну вот это моя первая иллюстрация от этой книги, да. И у нее трилогия называется. Это значит три книги, и каждая книга по 25 иллюстраций получается. И вот моя первая работа вот такая, ну, черно-белая. И так. Ну, потом другие пошли работы, я досконально, как вот я должен рассказывать, как получаются иллюстрации. И сначала вот, ну, читаешь, потом эскизы. Сейчас, ну, так объясню, потому что здесь много, большинство студентов, да, и как раз им нужна будет это. Есть предмет такой композиции, и для композиции вот так, ну, очень нужно будет, я думаю. Ну, для этого эскизы делаешь, и для этого надо наброски делать, потом очень хорошо работать с шариковой ручкой или эскизы делать с тушью. Я сегодня должен был, ну, покажу тушью работать, но должен я эскиз показывать, но я забыл тушь, оказывается. И тушь очень хорошая вещь, которая вот рисуется не в бумаге, а это, ну, бумага, но это как, ну, глянцевая бумага, называется, ну, как хорошо по нему бегать, да, вот, ну, водой смывать можно, она ничего не оставится, вот так. Ну, потом я акрилом придется сегодня работать. И вот то, что эскиз называется, вот сейчас покажу вот это. Иллюстрация начинается с этого, я думаю, вот это из эскизов. И вот этот эскизы я недавно, просто 2 года назад, по-моему, закончил роман Иннокентия Иванова «Тихий Бүлүү», «Чуумпу Бүлүү». И вот отсюда вот эти эскизы. Так. А, надо куда-то, может. Ну, это тоже вот эти эскизы, это с этой романа. Вот такое. Потом вот это то же самое. И вот, ну, студентам скажу, что, ну, эта бумага у меня вот эта, как сказать, глянцевая, а, мелованная называется, вот еще по-другому. И там очень хорошо тушью работается. Что-нибудь мимо неправильно сделал, берешь и смываешь сразу этим водой и тряпкой или туалетной бумагой, и она вот нормально. И она, кисть бегает с тушью очень хорошо, и у вас такие, ну, получится даже лучше, чем вот эта краска рисовать, такие, ну, интересные, потому что, как я сказал, бегает тушь по этой бумаге, поэтому такие живые получаются вот эти эскизы. И очень удобно несколько, ну, много вариантов делать вот такое. Это то же самое с этой книги, этого Чуумпу Бүлүү. Вот это последнее время я работаю этим, тема Олонхо, но там выбираешь, какую именно Ньургун Боотур или там, ну, я оттуда беру, и другой вот Хардааччы Бэргэн последний, и еще там, ну, много я, ну, Дьырбына и оттуда, ну, много читаешь и интересный сюжет делаешь. Ну, вот отсюда вот эти эскизы, например. Ну вот, видите, ну, чтобы один лист сделать надо, ну, много эскизов получается. И бывает иногда вот два-три эскиза, и все удачно получается, а иногда вот такое, ну, делается, что штук 20 даже можно. Это смотря как я вот, например, я сам по себе сейчас хочу делать это иллюстрации, сюжеты, поэтому, ну, как-то легко, а когда ты заказ делаешь, вот, например, заказ вот это Чуумпу Бүлүү или вот Великие Хунны или Чингисхан, это тебя, ну, уже диктует автор, можно сказать, да, по сюжетам ты должен делать, это очень-очень сложно. Но у меня почему-то получаются такие места, где бывают лошади, да, потому что я люблю лошадей. Ну, например, это Чуумпу Бүлүү, там эти повстанцы, или в то время называется это бандитами, да, ну, якуты, ну, которые хорошо жили. Вот лошади, видите, как я делал. Потом Олонхо, смотрите, у меня везде лошади. Потом вот этот Великий Хунны Николая Лугинова, тоже там лошади. Потом Чингисхан, там тоже лошади. И вот те, которые я люблю, такие сюжеты, мне так нравятся. А есть такие сюжеты, где ты очень долго сидишь, думаешь там, потому что этот роман Чингисхан, там очень много политики, что этот, ну, Чингисхан, как знаете, хотел мир и всех племен собирал. И это, ну, диалоги такие большие, длинные, сложновато. Сейчас я делаю роман «Великие Хунны», последний, ну, не знаю, не последний, наверное, уже третья книга, по-моему. Это нарисованные на мелованной бумаге, они, ну, живые, и когда ты первый раз читаешь, у тебя такое впечатление, да, и вот эскизы делаются хорошо, потому что когда ты читаешь, у тебя такие эмоции, ну, и ты ну, бросаешь, так, разбрасываешься, и такие интересные, ну, я думаю, эскизы получаются. А потом, как вот этот хочет, ну, автор книги, по нему ты идешь, и уже начинаются скучные такие, ну, я думаю, вот такие, ну, иллюстрации получается. И вот эскизы делаешь, они лежат, потом, когда ты заканчиваешь иллюстрацию, мимо этого эскиза, вытаскиваешь и смотришь, иногда бывает так, что эскизы твои намного лучше, чем вот то, что ты делал вот такие. Но чисто этот автор хочет, чтобы реализм был, чтобы реализм был. Ну вот это история Великих Хунн называется вот это. И, ну, здесь граница сейчас, ну, если так сказать, это Китай, да, и вот это китайские эти, ну, горы, и потом это птицы такие, ну, по-русски они иволга, а по-китайски по-другому. И они, ну, видать, красиво поют, поэтому, ну, там пишется, что они красиво поют, и вот это. Главное, ну, автор делает вот эту птицу такую. Так, потом, как говорю я, вот это чистый реализм, потом вот есть такие графические, и они, по-моему, быстро делаются, вот эти иллюстрации. И мне нравится, когда вот иногда вот такими техниками делаю. И сначала вот как эскизы я показал, потом после, ну я это в основном думаю для студентов, наверное. После этого вот я карандашом рисую, такие карандашом рисую после эскиза. После этого я перевожу их на чистую белую бумагу, чтобы, ну, когда ты карандашом рисуешь, и здесь это жирные такие пятна получаются. И по нему акварельная краска или акриловая краска этот, ну, не бегает, да, ну, там пятна делается еще. Поэтому ну, вот после рисунка ты переводишь на чистую ватман, и еще я делаю вот обязательно вот натягиваю на планшете, после этого только я ну, начинаю рисовать, потому что то, что краска акриловая, а акварельная, когда ты работаешь, они, ну, она же вода может повести, так, а когда натянуты, это очень удобно. Так, потом ну, самая большая у меня иллюстрация полно, которая вот это Чингисхан. После этого я как-то, ну, не, заказ брал на этот иллюстрацию Говорова Уус-Алданского этого олоҥхоһута Бүдүрүйбэт Мүлдьү Бөҕө. И вот отсюда вот эти иллюстрации. Так. А еще я делал книгу «Деревенские рассказы», по-моему, называют. Деревня, деревня, ким, ага, ким Наумап Федосеевскийне ол тугуттан бу иллюстрациялар. Ким эмиэ хорошо над этим работать, эти, над эти иллюстрации, потому что деревенские темы такие, да, и меня очень близко, поэтому, ну, эта книга тоже для меня, по-моему, ну, удачно получились вот эти иллюстрации. А, Тихий Вилюй тоже очень, ну, там много, я где-то 50, наверное, а нет, где-то 40 иллюстраций делал, и они тоже вот нрав Якутска, ну, Улуса во время ну, гражданской войны, и там ну, соседний улус, получается, Сунтарский улус там действие проходит. Поэтому мне тоже легко было этот, ну, там природа, аласы, и вот это животные, люди, одежда, все вот это, ну, близко было так делать. Потом нынче, а, вот это иллюстрации продолжение, это Мүлдьү Бөҕө Говорова. Так. И вот это тоже оттуда, вот эта иллюстрация. Ну, есть такие, ну, богатыри, да, богатыри, ну, средняя мера, это, ну, с якутов. Ньургун Боотур, ну, Үрүҥ Уолан, а есть еще Ардьамаан Дьардьамаан, ну, это богатырь этого. Северная, у северных улусов вот. Он еще алтайский есть, ну вот это я Арджаман Джарджаман делал. У нее вот, ну, вместо лошади у нее этот, ну, олень его. А вот этот, ну, богатыря, ну, готовит, чтобы, ну, как по-якутски называют, хатараллар, чтобы, ну, в огне, в воде, вот такой сюжет оттуда. Мне по-русски так-то не очень удобно рассказывать, оказывается. Хоть я сколько работаю, но это... Рустам, а можно вопрос сразу? Да. Когда ты исторические романы делаешь с тем же Лугиновым, ты где берешь вот костюмы, фактуру вот этих воинов? Ну, это очень хороший... Средняя Азия. А вот, да, вот здесь Средняя Азия есть. Хороший вопрос. Я позавчера только вот тоже там Лугинова была эта встреча, и я там выставил Чингисхана и Великие Хунны, и там остались эти иллюстрации. Ну, остались-то остались, но откуда берешь, говоришь, вот этот, ну, если так подумать, это прошло 23 года тому назад делал, оказывается, вот эту иллюстрацию. И смотрите, качество какая у этого, ну, акварели ленинградского, очень хорошее качество. И в то время, вот как это Борис спрашивал, очень сложно было, ну, сейчас Google, да, посмотрел, все ты можешь, да, а в то время, ну, такое для меня не было вот такое, чтобы смотреть там эти. Но как-то сама судьба, что ли, приготовила, что, ну, ты будешь работать над этим темой долго. Когда я в институте, я после института как раз это делал. Когда я в институте учился, я интересовался китайскими художниками, и японскими, и монгольскими художниками. И как раз в то время, ну, в Якутии такого не было, наверное, это в Красноярске, такие хорошие журналы приходили в библиотеке. Там. И я оттуда смотрел вот эти, да, эти, ну, одежды там. И копировал, ну, я не думал, Чингисхан буду делать. Копировал для себя, чтобы были очень хорошие работы. И одно очень большое опора, можно где-то сказать, или я откуда толкнулся, это в свое время я, ну, когда 18 лет было, служил в Монголии 2 года. И поэтому у меня уже было, ну, можно взяться за эту тему, да. И вот еще мой друг сидит, который до меня, ну, в Монголии, мы с ним познакомились в Монголии. И сегодня он пришел, я не знал, что он сегодня придет. И вот это, толчок тоже был, то, что я в Монголии служил, да, потому что у нас свободное время полно было в советской армии там. Ну, как говорится, солдат 1 год служит, 1 год спит, да. Но я там мало работал, жалко, что я не писал, рисовал. И я до сих пор жалею, почему я там не рисовал, почему я было возможность. Но я глазами видел, какие у них лошади, да. Я сравнивал якутскую лошадь, монгольскую лошадь. И удивлялся, что я думал, вот такая могучая страна Монголия, которая весь мир завоевывали, у них мощные такие большие лошади. А они, оказывается, не такие. Они маленькие такие, но зато они это крепкие такие. И потом вот одежда тоже, я так удивился, это советское время было, когда здесь в Якутии таких цехов не было, чтобы национальная одежда, да, мы все на русских одеждах были, да, и даже в школе у нас, я помню, смеялись, кто-нибудь придет, это школьник, да, вот это концерт с такими одеждами, якутской одеждой, а в Монголии приехал, они все в национальной одежде ходят, вот бытовая одежда, все, все. Это наш век 20 или 13 век делали, которые это совсем другое, да? И не те монголы, и это не то, вот это. Ну вот так вот объяснил коротко, и потом я вот когда в Красноярске был, тоже там такие очень хорошие иностранные журналы продавались, я всегда вот покупал вот эти, и там вот эти одежда монголов так было. И вот это помогло мне. И в этом романе есть, вот, как сказал, вот в Средней Азии сидит, говорит, да, вот это купцы пришли, да, ну там Великий Шелковый путь, и там эти, Средняя Азия, Кавказ потом будет. Ну вот такие. И я оттуда отталкивался, но все равно же это как не такая у меня не, не документальная же иллюстрация, да, поэтому я сильно там не документировал, да, а это у меня, для меня было это как уус-уран, да, ну, творческая работа, да, уустаан-ураннаан, да. И вот в фильме же делается тоже такая же уустаан-ураннаан, ну, творческая, и поэтому я так-то уклон был на творческую работу, что, но все равно надо отличить, ну, кто как, да, одежда от Средней Азии, Кавказцев и этих монголов отличить. И среди монголов столько много было этих племен, которые Чингисхан объединял, тоже сложновато. Ну вот так на этом вопросе, если ответить. Вообще с Николаем Алексеевичем как он работает? Он придирчивый? Очень трудно. Если этот Наумов, да, вот с ним так-так, но Ивановым тоже, он тоже хочет, они, это заказ. Когда тебя вот такие толкают, для меня сложновато, но с Лугиновым мы не так сидим, а так тэпсэн олорбоппут такая. Он говорит, а биир байыаннай дьоммут диир. Ким Лугинов отан был байыаннай туохуруйар. Онон буолла түргэнник тарханнык маны кэпсэтиэхпин наада диир, онно оннук холобура. Отон кэпсэтиэхпин диэбикин ама маннык атах тэпсэн олорон биһи кэпсэппэппит инник Уонна отон дьиҥинэн оннук холобура. Онтон бааллар үчүгэй, оттон бу эппитин курдук, ото үчүгэй диэн оннук куһаҕан буотах. Ыарахан. У каждого свое видение было. А, ну, ити курдук. Приглашенный гость именно Джилсан Афанасьевич, потому что его иллюстрации вдохновляли ну, создателей, инициаторов нашего фестиваля, и мы остановились вот именно на персоне Джилстана Байдунова. Поэтому все можете задавать вопросы, подходить ну, свободно, рассматривать, если вам нужно вот поближе посмотреть иллюстрации. Я понимаю, что на задних рядах не очень видно, поэтому вот и далее на якутском Ну, языке, если вам удобно. Бүттөхпүнэ бириэмэ баар буолуо чугас кэлэн кэпсии оттон көрүөххүт мин була хайдах техникатын дөссө кэпсиэм Ону уонна оттон ити Луйнугу кытта уһуннук олорон кэпсэппэппит, ол гынан бэйэ-бэйэбитин манна көрдөһөбүт сөп холобура. Ону ол мин наһаа эппэппин маннык ыарахан киһи диэн оннук онтон буолла онтон хаһан барар иллюстрация туох мин буолла холобура химиир буолла бу туох хакас буолла химиир онтон хаччы онон буолла ол аактарыҥ эҥиин манна туохтуур диктуйдуу диэбит курдук ойун буолла ыарахан соҕус Онтон билигин эппитим курдук оттон туохтаан көрдөххө дөссө төгүл тоһоҕолоон эттэхпинэ мин бэйэм уже тугу олоҥхону бэйэм өттүбүттэн көрөммүн оҥоро сылдьабын онтукам мантан атын уонна көрөргө курдук буолла бу мин урут оҥорбуттарбыт онтон бу ааптар баҕарар туох реализм диэн тугунан оҥороллор онтон билигин бу бу быйыл буолла үөһээ бүлүүлэргэ тугу оҥорбутум Хардааччы бэргэн дьон олоҥхо Титарап, Өндөрө Титарап диэнэ. Онно мин уже бу туохтан стилизуйдаан, ото стилизуйдаан диэн тугу форматыгар эрэ буотах өҥүгэр эмиэ холобура өҥ туохтук үчүгэйдик оонньоотун, кытаанахтык оонньоотун диэн биһиэхэ туох диэн декоративнай оҕус өҥнөр диэн холобура кыһыл Теплай өҥ диэн кини буолла утарыта халлаан күөҕэ. Бу икки өҥү утары туттахха кини буолла онтон акцент таххар холу кыһыл туу халлаан күөҕэ кытта ону туһанаммын бу барыта оннук хоруйан булла холобура уонна билиҥҥи туун дөссө слезуйдан сылдьар холобура отон слезуйдаан диэн бұл характерный черталарын ылаҕын туохтары оҥорор аттаргын. Уонна оттон манна буолла бу туох сюжета диэн эттэххэ буолла бу били Хардааччы Бэргэн бу кини аата Хардааччы Бэргэн диэн оттон Хардааччы диэн буолла туох Мохсоҕол бииһин уоһа битииһит диэн баар кутуйахсыт диэн баар Хардааччы диэн баар холобура ол бу бэйэтэ бу оттон көтө сылдьар ону буолла бу ат киниэхэ кэлэн хууспалыын бааран буолла этэр оттон эниин быраҕаттыам диир ити буолла ханнык баара олоҥхоҕо туохтан үс күнү быһа ат хаһааным быраҕаттаан көрөр ону буолла мин эниин быраҕаттаан көрүөм диир уонна араастаан күөлэһийэр хайыыр онно хатаан тутустахха миэниэхэ оттон ат буолуоҕум диир сылгы иикэ сылгы кэлэн этэр буолла оттон ат буолар ол тууттан отон сюжетиттэн диэн. Онтон манна буолла бу эми бу холоро барыта хардааччы бэргэннэр манна 15 туу оҥорбутум буолла иллюстрацияны вот ат эмиэ холобура бухатыр айана буолла туох диэн буолла тыаһа ууһа түргэнник барара бу орлос кыс Орулуос кус гынарын тыаһын курдук диэн. Онно оттон мин буолла олоҥхоҕо киллэрдээтим тоҕо диэтэххэ буолла дьоннор олоххону ааҕаллар аҕаллар гынан улар диэн тугун билбэттэр, орулуос диэн тугун билбэттэр. Бу орулуос диэн дьиҥинэ буолла кыра кус ити көҕөн иин курдук буолар. Ол гынан кини бэйэтэ көстүбэт эрэ оннук ыраах көтөн иһэрэн кынатын эрэ тыаһа иһиллэр уонна ол кини кэлэрэ биллэр ону. Булчуттар билбэккэ да олорон этиэхтэрин сөп бу орулуос иһэр диэн. Ити курдук буолла холобура онтон бу туох Эмиэ айылҕаны дьүһүйэллэрэ бу аҥаардас биир тугу былыты дьүһүйэллэрэ, халлааны дьүһүйэллэрэ холобура бу туох улар тыһыта туох эрдэҕэс син баар эрдэҕэс көтөр түөһүн түүтүн курдук диэн онно араас оранжевай халлаан күөҕэ хоҥор өҥнөр бааллар олорго дьүөрэлээн этэллэр. Ити курдук онтон манна уруһуйда элбэхтэ өссө көрдөрүллүө. Онтон мин оттон вопрос үөрэх вопрос уонна мен ото кыратык итиннэ уруһуйдаан көрдөрүөҕүм. Если поступает заказ от издательства, да, книжного, но вы знаете, что печать будет там дешевая, некачественная, вы отказываетесь от таких проектов? Суох. Туох буолла? Үчүгэй хаччы бар буолла аккаастаммаккын. Нет, а если у них вообще бюджет низкий? А? Низкий бюджет, если у них. А, блин, уже маны кыра хаччылаахтарга мен уже А, уже оттон ото уже диэн буолла да хаҥа туох дигинэ эрдэ булуохтааҕа тыгына баран туох Уонна бу эдэр как раз ити үчүгэй туох ханна вопрос итиннэ сиэттэрэммэ этиэм этэ бу холобура худуоһунньук оҕолорго уонна кыргыттарга бу мэхэнэҕэ кыргыттарга иллюстрация сүрдээх бассыа туойа билэбин бу кыргыттар холустаайын үлэлииллэр холобура мин үөрэтэр оҕолорум эмиэ манна бааллар кинилэргэ ыарахан буолла бу холустаа туох ийэ буолаллар ыал ийэтэ буолаллар уонна бириэмэ суох ото иллюстрация үлэлиэххэ сөп онон бу Ол көннөрү үлэлээһиним бу даҕаны буолла. Мин бу хас биирдии иллюстрациябын буолла туох курдук оҥорааччыбын. Выставка кыттар курдук сөп. Ол аата буолла хаачыстыбалаан уонна туох бу кинигэҕэ киирдэ да бүтэрин курдук буотах буолла. Уонна биир хаамай туга диэн буолла олорго этим холура. Иллюстрацияны биһиэхэ холура хаччыта мин улахан аһылык холура Питер дуу Москва дуу кинилэргэ холоотох ото мизернэй биһиэхэ бичиккин ото кыра онтон буолла мин бу Атын ото кыра тэрилтэлэргэ үлэлиибин олор кэпсэтэммичэһин үчүгэй хаччылаах ону буолла туох этэрим курдук туох оҥорон бараҥҥыт буолла химмит эйиэхэ наһаа үчүгэй хаччыны биэриэхтэрэ ол иһин буолла эрдэттэн кэпсэтэҕин туох диэн аргынаал миэхэ хаалар диэн сөп аргынаал хаалла эйиэхэ үчүгэй ону эн буолла кэнники атын кимнээххэ эмэ туох тоҕо диэн ааптаргын сөп бииргэ бэчээттэтиэххин сөп, бииргэ уларсыаххын сөп оннук. Ону буолла эппитим курдук холобура мин бу оҥоробор буолла бэйэм идэтийбит худуоһунньукпун, оттон ол иһин буолла выставкаларга кыттарбын билэбин, ол иһин буолла ону ото хаачыстыбалаан оҥорон, онон буолла ото выставкаларга кыттан, выставкаларга кыттан диэн буолла хаачыстыбалаан диэн отуттан үлэм барытын оннук оҥоро сатыыбын сөп култуура диэн суох эбит холобура баларга. Онон булла мен манна ото ити художниктар билэллэринэн булла туох подкладка диэнэн оҥоробун холобура ото кэпсиэҕим бу туох эмтэ акрил красканы подкладканы уураҕын онтон ол үрдүнэн красканы уураҕын онтон кыһыйаҕын уонна ол подкладка диэн буолла туох аллараа краска уураҕын онтуган буолла бу тугу оҥорорго үчүгэй фактура оҥорорго ол аата материальность киһи таҥаһын тириини муоһу тимири туохтуурга Онтугун була ити ото манна бу акка оҥорбутум уонна ити таҥастарга бу туох мүлдьү бөҕө киниэр онтугам туох үчүгэйдик отон баларга да табыллыбыта оттон мүлдьү бөҕө үчүгэйдик кэлэн көрүөххүтүн сөп холобура туох ол хаачыстыбата отон ону материальнаһын тугу фактураны оҥорууну Дьэ манна даҕаны баар үчүгэй чуостан көрдөххө буолла бу бухатыыр таҥаһым буолла бухатыыр таҥаһын оҥоробор тимири биэрээрибин ити акварель туттаан акрил акриланныар буолла акрилы ол подкладка ууран онно кыһыйаан оччо тимир фактурата таххар уонна Манна көрдөххө эмиэ холобура бу мин туох хоту дойду бухатыыра бу тирии таҥастаах, ол тирии таҥаһын эмиэ туох оҥорорго оттон материала, фактурата билиннин диэн эмиэ бу акрилынан урама кыһыйаҕын, кыһыйан бараҥҥын буолу куурбутун кэннэ атын красканы оһотоҥ, кыһыйаҕын оччо тирии туга Материала таххар, туохтан оҥоһуллубута или буолла бу таба муоһун эмиэ туохтан акрилынан оҥорон баран маннык сараппайдыыбын, куурбутун кэннэ өҥүнэн хотобун, онтон кыһыйан алаан оччо буолла муос формата таххар оннук дьэ түү кэнэ таххан сөп, тимир кэнэ бүтүн курдук. Вот эти техникатын өттүнэн кэпсээтэххэ. Иитиллибит үөрэммит киһи буоламмын буолла ол бириэмэ бэҕэт билээт идэһэт уон сыллар буолла Үөһээ Бүлүкэнтигэ онно телевизор суох этэ, кинигэ аҕыйах этэ. Онон аны оскуола оҕолоро туохха сылдьыахтааххыт диэн буолла библиотекаҕа хайаан даҕаны уонна каникул кэнниттэн кэлэн кэпсиэхтээххит хас кинигэни аахпыккын диэн. Мен библиотекаҕа иитэрэтим гынан баран ааҕаары буотах иллюстрация көрөр. Оннук ону кинигэлэри көрөөтүм, онтон даже мөҕүллүөхпэр дылы бу холобура биир эмиэ аарбын кытта сылдьарым, онно бу Бойтуновтар кэлэн барбыт кэннэ библиотекабыт полката барыта ыһыллаалар. Ол биһи оттон оттон тугум быраатым була ааҕар этэ кини элбэҕи оттон буолуо үчүгэй иллюстрациялары көрө сатыыр этим. Оны онтон атын туох суох буолар. Холобур школа диэн суох, художественный кружок да диэн суох. Ону ол үчүгэй кинигэлэр онтон үчүгэй хаам үчүгэй диэн буола хибискэ бириэмэ була Книжная графика оттон билигин да күүстээх, ол бириэмэ өссө күүстээх уонна аатырбыт үчүгэй нуучча худуоһунньуктар үлэлииллэр этэ, олор үлэлэрэ бааллар этэ. Төһө да биһиги кичи бөһүөлэкпит иһин буолла оннук үчүгэй иллюстрациялаах кинигэлэр бааллар этэ. Буолла биэһэттэ оҕобут, хаан кыралара мин, Ото эттэххэ бары Кыргыттар уруйдууллар, огамма туохха эдьиийдэрим буллар. Уруһуй өттүгэр барбатахтара, уруһуй өттүгэр барбатахтара үчүгэй. Ото иистэнэллэр бэйэлэригэр полно иһин оҥороллор. Оттон дьахтар аҥаарыгар буолла ити улахан ото художник үөрэнэр, ото арыый ыарахан буолуо сөп. Творческий үлэлиир ыарахан. Ото дьиҥинэ хоннук кинилэргэ. Онтон убайдарым буолла бары уруһуйдууллар диэххэ. Онтон биир убайым туу Хургураабы бүтэрбитэ Российскай биир хаамыы улахан убайым миин үөрэтээччи, такайааччы Тухман Репинка академиятын бүтэрбитэ живопиһи ол иһин буолла миэхэ көмө баар этэ маннык барыта. Мин училище киирэ ол Тухман училищены бүтэрэн барар этэ, көмөлөспүтэ. Оттон баран кини Санкт-Петербурга үөрэнэ билэммитэ, онно киирэ сатаабытым, онно улаханнык көмөлөспүтэ. Онон оннук уонна оттон төрдүлэрбитигэр эмиэ оннук баар Бэҕэт билээт кэнтиктэр тугунан аатыралларын тимир уустарынан. Онно биһи эһэлэрбит эмиэ чэ тимир ууһугар гынан баран биһэннэр туох түөр үүнүүтүн өртүөр сылдьаллар эбит. Улахан аҥаардара. основе участвуете в выставках, делаете свои персональные выставки, участвуете в других выставках, преподаете, занимаетесь книжной иллюстрацией. Вот как вы распределяете свое время? Хаам үчүгэй күннэр биһиэхэ орто худуоһунньуктарга мэханаҕын суулата Москваҕа Дьиэбитигэр олорбоппут Москваҕа олоробут сэр. Чэ оннук туохтуу сатыырын оттон современном барыта туохтаан иһэн бүгүн маны гынах мин эрдэттэн уже былааннарным былааннаах дьиэм бүгүн маны гынан бүгүн устуйаннарба бачча чаас дьон бачча уонна туох диэн холобура Онон буолла оттон бэйэм туохпун үксэ Москваҕа ыытан бириэмэбин холуура. Киэһэ буоллун, сарсыарда буоллун, онно ол быыһыгар бастыйаннары үөрэтээҥ холуура. Ол дьиҥнээх оттон ыарахана ыарахан. У кого-то есть еще вопросы? Үлэлэргин ханна харайан сытыараҕыный? Уонна олох атыылаабат үлэлээххин дуу? Наһаа харыһыйар, харыстыыр. Ити туох үлэлэргэ ханна туохтуун диэн эмиэ боппуруос тоҕо диэхэ ити эмиэ биир төбө ыарыыта худуоһунньуктарга. Дьиэҕэр хайдах да туохтаабыккын сөп. Элбэх буолла. Холобура мен бу эскизтэргэ оҥорбун ынырык элбэх кумаахы баран живописецпин хартыыналарым элбэхтэр онно. Оттон үчүгэй дьон бу союз нөҥүө биһи маскайдатахпыт. Ол бары туохтарга буотах. Художниктарга буолар. Онтон онно эмиэ көрүллэр бу ким эрэ үлэлиир, ким эрэ үлэлээбэт диэн оннук туохта. Онон ол үлэлэрбит буолла туохтар Москваҕа элбэх бааллар. Мин манна оттон мин уһун бата хатаан Москваҕа батаҕым сөп холуура. Төһө эмэ учуоттаах хайаахаан баара буола алта дуу сэттэ дуу сыллаах ылбытым. Онно Москве. Уонна манна киирбэ Москвам улахан үчүгэй баайта. Улахан улахан этэ. Оо, билигин Москвам кыараҕас баайа Ол туох подрамниктарын үлэлэрин оннук холур. Онтон харыһыары үлэлээххин да хаатылаабат диэтэх. Онтон билигин биһиэхэ буолла, оттон билбэтим ким хайдаҕын. Үлэ ылыыта ото хебеске хойуска холоотоко аҕыйах сөп, аҕыйах художниктартан атыылаһаллар сөп. Онон буолла онтон хаччы наада иһимир, онон буолла атыылыыгын, онтон аһайар үлэлэриҥ бааллар да диирин бааллар аһайар үлэлэр Ол гынан хайыаххыный, оттон бэйэҕин оттон иһин туохтуугун эрэнэҕин, дөссө үлэ оҥоруоҕум дьиэмэн уолуйан атыылыыгын уонна аһайалларыҥ бааллар сөп холобура. Ити художниктартан ыйытар боппуруостара холобура Филонов диэн живописец баар этэ 19 үйэ хаҕылынтыар. Онтон эмиэ ыйытан тураллар эн үлэлэргин хайдах туһунан мин хас биирдии үлэбин буолла бэйэм оҕолорум курдук көрөбүн диэн. Оттон оннук сыаналыыр үлэлэр. Онтон билигин биллэн турар Филонов үлэлэрэ оннук сыанаҕа тылланаллар кини. Дьону уруута суох быһылаата ол иһин ол үлэлэр бары музейынан маннык барбыттара. Айар үлэлэр бааллар холобура. Уонна маннык туохтар бааллар. Быыстапкаҕа кыттаҕын или буолла быыстапкаҕа кыттаары такааны буолла туохтууллар. Эни хайда сомневайся буолан ыыталлар эниин кытыннарабыт дуу, э кыттаҕын дуу суох дуу диэн ол аата кытыннарыахтарын баарбаттар иһин курдук олу. Ону эн бэйэҥ үлэлэргин көрөҕүн холобур мин быыстапкаҕа ону бэйэҥ үлэлэриҥ эйиэхэ хайдах күүс биэрэр курдуктар эр холук ол үлэлэриҥ хайдах эрэ ханна эрэ отон отон биһитинэ туруор да диэбэтэллэр хайдах ол курдук саныыгын уонна оттон киһитигэр эппэппин гына баа хоро үлэлэрбиттэн бэйэм туох то көрбөтөм быраатта уонча сыл биэс сылын буолан көрдөххө ол үлэлэрим оттон бэйэбэр күүс биэрэр курдук бааллар. Оннук үлэлэр бааллар. Вот это хас биирдии художник оннук буолуо. Тоҕо диэххэ хас биирдии художник бэйэтин үлэтигэр дууһатын уурар сөп. Онон буолла туох оннук киһи харайар үлэлэр бааллар. Уонна ити музейга дьаҥын көрөҕүн дьохоллуура. Онно художниктар үлэлэриттэн төһө да художник художниктар үөрэнэр дьиэттэн курдук атын художниктар үлэлэриттэн буолла энергия ылаҕын сөп холобура туох күүс көмө уонна холобура оттон ыраата да барбакка бу Афанасий Осипов үлэлэрэ бааллар дии холобура киһи оннук туох киһи онтон вдохновение ылар буолла баһаас буолла юбилейа буолбут онно сылдьыбытым ол кини галереята хомойуох иһин манныгы иһитсимсэр онтон атын үлэлэрин билэр буолла элбэхтэ уонна онтон бииргэ үлэлээбиппит онтон табаарыстаспыппыт да диэх оннук Онтон бу туохха диэн бараммын онтон энергия ылан өссө үлэлиэххэ сөп диэн уонна мин онно соһуйбутум диэн ким биһи биир хаамы аатырар художник Эдуард Васильев эмиэ онно тыл этэригэр эппитэ. Мин манна бу уже хаһыс да иһиччим уонна хаһыс да ырыыбар буолла сөҕөбүн диир бу Афанасий Осипов үлэлэриттэн диир. Ону мин да онно соһуйбутум бу бэйэтэ ааттаах-суоллаах киһи буолла бу Уолка үлэлэриттэн дөссө тохтуур. Оттон уонна кэлэммин буолла оттон хубу да хубу буолла бакка кэлэн көрөбүн диир. Оттон монголлар онно буолла бу иллюстрациялартан тугу үлэлэри атылаһабыт диэтилэр. Оттон наһаа улахан хаччы уота ата гынан баран тоҕо оттон хаччы хаһан баарына атылыыбын диэтим. Оны аны дьоннорум этилэр биһирээбит талабыт диэтилэр. Онно буолла Биир үлэ баар буолуохтаах. Икки кинигэ киинэтэ. Ону талбыттара, аан талан бараннар буолла тугу барыта аттаахтары талбыттар кинилэр. Онно чэ онно мин биэрбитим аҕыс туу хас үлэни бүттэ ол дьыала ону хабыллыбыта онтон кэнники хааска көрбүтүм ол үлэлэргэ уонна Оттон оннук үлэлэр аны хатан таххыбаттар сөп. Ол эдэр сылдьар саныыр этим. Миэхэ бу уруһуйа баар дии. Мин уруһуйну туохтаан ылабын маннык түһэрэн ылабын уонна туох ото ити акварелынан краскалыгын диэн буолар сөп. Онон он бэйэм оҥоруоҕум диир. Ону уруһуйдарбын таһаардым оттон Оҥоро сатыыгын кыра иллюстрациялар гынан баран били эн маҥнайгы була дууһаҕын ууран олорун. Онтукан була эн дууһаҥ була тарбаҕыҥ нөҥүө харадааһын нөҥүө барар уонна оннук үлэ таххар. Онтон эн хаста да чуумпуга да олор ким да мэһэйдээбэт туохтаан көр хатылаан көр табыллыбат оннук. Бастакытын курдук химия хатаммыт. Онно билиэн бэйэҥ вот эти впечатление диэн баар һэп холоро. Ити впечатление диэн улахан сүүрээн баар буолбута туохтарга французтарга импрессионистар диэн. Олор эмиэ бу манныгы көрүүлэргэ манна ыһыахтанан суруйаллар. Онтуктара ол курдук холобура эн манныгы туум химиятахха Онно баарын били Борис эппитин курдук буолла, ыйыппытын курдук хантан да субулан буолла таҥастарын билэҕин диэппэр онно ол Монголия выставкалыта баран монголлар туохтагар Краеведческай музейдыгар дип. О, он музей мен дөсө вот Эрмитажка тахта жытын Эрмитаж курдук дөсө Эрмитажтары үчүгэй туохтар бааллар. 13 11 үйэлэр таҥастара үчүгэй баалар бааллар. Ону мен туох диэн аатым. Мен бу кинигэни оҥоруом диэн манна диэтим буолла баар дөсө интэриэһинэй буолуо этэ диэн. Оччо кинигэҕэ мин ааҕан баран маннык бу впечатлениеннан туоҕун эпизодтарын бэйэн тылынаҕын или автор бэйэтэ төрдү бу сыанаҕа наада иллюстрация диир дуу? Отон туохтуллар главаларына этэллэр. Хэп бу глава биир иллюстрация бу глава а хэпкэ эмиэ иттэн хэп холоро бу. Бу главаҕа отон главатыга бартыгар оҥор диэсэп. Ол гамма мин бэйэм көрүүбүнэн оҥортубун итилэр хэп. Онтук бу пыллахадары ити Николай Лугинов кытта хэп түбэһэллэр кини утары барааччыта бу. Бу тугу оҥорбуккун диэн сэп холобура сюжет оҥорбуккун ол интириэһинэй үчүгэй диэн. Онтон буолла бу кимҥэ Иннокентий Ивановка оҥорорбор кини тоһоҕолоон этэр. Били кини автор буолла, кини бу ийэ эбэтэ кэпсээбит, бу туу барытын билэр, көрбүт, онон буолла туохтуур билэр буолан буолла туох кини миэхэ буолла көрөн турбутун курдук давай бу теманы оҥор, бу тема онон буолла ыарахан буолааччы. Ити автор маннык этэр буолла ыарахан. Олоҥхо буолла эмиэ үчүгэй диэн ким да мэһэйдэспэтэ буолуохха. Хардааччы Бэргэҥҥэ ким да мэһэйдэспэтэ мин бэйэм буолла бу сюжеттан маннык Онтон ол иннинэ иһин биир буолла туохтаабыт эскиһи оҥорон бараммын мин манна-манна оҥоруом диэммин туохта көрдөрбүтүм хаамый группа хаамый туһунан миэхэ ким Афанасий Ноев этэ. Онно буолла мин көрдөрбүтүм балар-балар барыахта диэн хэп диэн уонна художник көрүүтүн буолбут диэн. Онтукам буолла хайдах эрэ хэп түбэспит курдук улахан маннык. Оттон эбии маны оҥор, маны оҥор диэн буолбата. Ылсыбат. Онто этэллэр биһи манна иллюстрацияны оҥорторохпун баарабыт диэн сөп. Онно биллэн турар мин ылсыбат темам буолла политика. Политика оҥор диэхтэрэ Сэбиэскэй бириэмэ оннук баар холобура ити туох плакаттар бааллар да бу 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 холобура Женский роман А? Женский роман. Ол курдуктар буолла бу туохха бааллар сюжеттар интэриэһинэй. Таптал сюжеттарын элбэхтэр. Сорох олоҥхолор бааллар оннук туохтар холобура. Олоҥхолор аҥаардас барыта таптал туһунан Перейдем ко второй части, да? Так Билигин буолла туох олоҥхо тематыттан уруйдуом холобура ат уонна бухатыыр бухатыыр аты туохтааһына холобура миинэн барыыта ол сюжетыттан Можно, да? Хөп уонна буолла Бу кумаахым эппитин курдук меловынан диэн сөп. Манна буолла холобур киһи тууһунан уруйдаата буолла таптаабаккына сыа хоруйдаххына буолла ылаҥын сууйаҕын тууһуллаа сөп. Уонна түргэн тархан оҥостук барар киистэҥ манна ото оонньуу сылдьар курдук буолар. Онтон буолла куһаҕана диэн буолла мин ыксааммын туушпун умнаасыппын сөп тушь оннук тохтор. Онон чэ бүгүн буолла бу акриловай красканан уруйдаан көрүөм. Акрилын биир өттүнэн буолла 5 мүнүүтэ буоламаан уже куураала сөп хотуллубат буолаата. Ону буолла онтон бу выставканы көрөөрү мин буолла итиннэ ол акрилга хата подкаткалыы сөп. Оттон били акрилын уруйдаан көрүөм. Аннара киһи тохтуур эбит. Долгуйар эбит. Оттон буолуон сөп, тоҕо диэххэ мин буолла Москваҕа үлэлиирбэр буолла Москвам онтон эппитим курдук улахан уонна чуумпу. Бэйэм бэҕэр дом художника Москве ханна туран квартал ортотугар хуох-хуох, онон миэнэ өссө угловой, онон туох да чуумпу Мен оннук үөрэнэ аалбын сөп холобура. Онтон ити кэнники уонна атын ити симпозиумнарга дьабын Татарстаҥҥа уонна ити Кипрга онно хайдах да гынар көҕө суох элбэх буолан маннык үлэлиир туох онно үөрэммитим холобура. Ол да буоллар чэ. Так. Хара кырааскам хоҕойто тоҕус онно буоллар оттон бу халлаан күөҕүнэн барыам уонна оттон мин дөссө бу киһи таһырдьаны таһырдьа уруйдуубакка халлаан күөҕүнэн уруйдуур дөссө ордук тоҕо диэххэ таһырдьа хаһан баҕарар күлүк биһиэхэ холуодунай буолар үлэм буолар. Бу акрил буолан уже хотуллуо диэтэ. Тушь холоро манна таптаабыккын хотуллар еще бааллар. Так, блин. Оттон мен бу тугум диэн буолла холобура бу бухатыыр атын миинэн баран эрэ диэн онно буолла холобура ат хамсааһына диэн буолла бу манна ат ойон таххарыгар буолла бу сүүрэн иһэр буотах сүүрэн иһэр туох хамсааһын буотах буолла ат ойуута маны хайдах туох эргэттэн бааллан дуу или турбутуттан ойон таххаана ол тугун холобура тугун көрдөрүөхпүн ол хамсааһынын көрдөрүөхпүн баҕарабын сөп холобура. акрилы өссө ууруом уонна буолла бу киистэм кэннинэн хайта охсоттуом. Ол хайта охоппутум буолла туохтук куурар, куурбутун кэннэ буолла онто ханнык эмэ өҥүнэн буолла хотоҕо төрдүнэн куурбутун кэннэ уонна кыһыйаҕа оччо эн киистэннэн манна киистэ кэннинэн хайта охоппутум буолла Маннык туох оттон аллара киирээһин онно өҥ хаала аалар. Оннук гынан киһи өҥнөрү хааллартаан иин-араас өҥнөрү уура байытан таһаарыан сөп. Уонна буолла бу алларааҥҥы кыраасканы эмиэ сырдык кыраасканы уурабын. Ол үрдүнэ арыы саахайынан дуу, сиэрэйинэн дуу уурдахпына буолла алларааҥҥы кырааска туох нөҥө көстөр. Сиэрэйиҥ дуу, ол туон онон буолла просвечиваться буолан көстөр. Онтуган үлэҥ туох это хибиэһэ буолан көстөр. Холобура ити 16 17 үйэҕэ буолла художниктар омук художниктара барыта ити Эрмитажка баар былыргы үлэлэр барыта лесоробка диэн техниканан оҥоһуллаллар. Ол тугун туттаҕын манна. Оччо буолла оттон үлэҥ сибиэһэй буолар, аннанааҕы краска просвечивается буолан ото курдаттыы көстөр. Онон буолла мин бэйэм манна ол ханнык кыраасканан туттарбар буолла билигин алларааҥҥы подкладканы акрилынан уурааһым уонна ол үрдүнэн хотуллуо. Маннык гынан киһи ат тугун тириитин тугун биэрэхэ мыччыстаҕаһын или буолла бу сылгы хаһан баран онтон охсуһар хайыыр ол иһин буолла элбэх чэрдээх буолар холобура маска окко даҕаны или атын сылгыттан Ол холобура хуолларын маннык таһаарыахха холобура бу маннык кыһыйан бар хайта хотоон онтуган буолла куурар куурбутун кэннэ киһирдинэ ол атын өҥүнэн хотон бар кыһыйдаҕына буолла хайта оппут сирдэргэ буола краска хаалар уонна ол үчүгэй индирини туу биэрэр. Ото художниктарга фактура диэн. Руслан Афанасьевич, а вы работаете, когда вы слушаете музыку, подкасты, книги или просто в тишине работаете? Ну, когда как, когда как. Иногда слушаешь, иногда нет. Ол гоман ордуга буолла киһи чуумпу олорор үчүгэй. Тут поступил вопрос из зала, как вы относитесь к искусственному интеллекту? Сейчас же появились вот эти чат GPT и так далее, там искусственный интеллект, который рисует по запросу шикарные картины. Как вы к этому относитесь? Кто рисует? Искусственный интеллект. Вытеснят ли они в будущем художников? Искусственный интеллект маны уруйдара А, компьютер. Якутский воин диэн хас ханна это был ну, азиатский мальчик, например, потом Виктора образ Елена, и где-то Нейросеть. Вот, там ону көрбүтүм истим Вот там маны компьютеріне узулан билемин гынан баран. А, ох, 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 ону билбэппин гынан баран мен онтон Компьютер үчүгэйинэн дьон бу эскиз оҥорорго түргэн сөп холобура бу. Эскиз оҥорорго бу туохтуу доҕордон компьютерга холобур ыытаан бараҥын буолла ити планшекка залипкалыын иинди сөп. Ол гынан бу мониторга көрөр Өҥүҥ үчүгэй баар курдук буолар. Оттон иһиммит туох олгомаан бэчээттэн таһаарда атын олгомаан мин буолла туох компьютернай уһуйдуулларын буолла наһаа ахсарбаппын сөп. Бириэмэҕин түргэн ото бириэмэҕин выигрывайдыгын сөп гынан баран бу киһи илиитэ оҥорбута киһи туга химия билиим буолла ону сөбүлүүр холобура киһи бу илиитинэн оҥорбута холобура Ити туохха бараҕын дыы, музейга бараҕын да онно буолла хартыыналары эрэ буолбакка да набросоктары көрөн баран киһи ынырык туох астынар. Онно линиялара буолла туохтуур тыыннаахтар сөп холобура. Ити холобура оттон эмиэ төннөн бардахха Афанасий Осипов миэхэ көрдөхпүнэ буолла моментально улахан живописец улахан хартыынаны туохтуур. Онтон биирдэ чуҥоччу аһылаата тугу оҥорбута. Наброски уонна зарисовки диэн быыстапка оҥорбута. Онно тиэмэм мин соһуйбутум. Холобура, мин кинини улахан монументалист диэбитэ. Кини кыра зарисовкалары, рисуноктары ынырык үчүгэйдэр этэ, барыта тыыннаахтар ото. Киһиэхэ буолла энергия биэрэр, киһи кинилэртэн буолла астынар. Ол курдук буолла, ити буолла мин туох компьютернай буолла, туохтаатахпына үлэлээ көрдөхпүнэ буолла, оттон хайдах сухой оҕустар холобура. Уонна билигин элбэх киһи компьютерынан үлэлиир, ол гына бу кини оҥорбуттуу, бу кини оҥорбуттуу диэн буоллаҕына туох араабаккын сөп. Барылаан киэнэ биир буолар. Баар киһини рисунуганан туспа оҥораатыллар гынан баран туох. Оннук холобура биһиэхэ институкка эмиэ туга книжная иллюстрация диэн баар буолла. Ол гына билигин кинилэр компьютерга бардылар. Ону бу үлэлэр просмотр буолбута гынан мин ол компьютернай үлэлэрин наһаа ахсарбатын холобура. Ону тэҥэ кинилэр илиилэрин кинилэр аһаталлар набросоктар, онтуктара үчүгэй баалар, онтон буллар буолтуох. Онтон буолан мен ол компьютернай үлэ мөлтөх диэппин, куһаҕан диэппин. Бааллар худуоһунньуктар холобура итирдик фактура курдук оҥороллор, уонна ол өттүнэн маннык туохтулар. Ото ити лесорубка техниката эмиэ онно баар, онно оҥорбута ити холобура Украина художника Яркова диэн кэргэнниилэр бааллар, ол үлэлэрин режиссер, ол курдук үлэлиир дьоннор бааллар. Онон мин ото куһаҕан диэбэппин гынан пока мин холобура көрөрбүнэн буолла туох соҕус. Это миэхэ сухой соҕус буолла. Киһи илиитинэн оҥорбута дуу, массыына оҥорбута дуу. Онтон бириэмэннэ симми туох буолара буолла. Массыына диэн ааҕыллан барара буолла. Икки күн буолла. Икки күн буолла. Холобура. Суох, суох буолбат. Мин буолла урут оннук ханыыр этим, ол иһин буолла үлэлэрбин биэрэр этим уонна ол туохтара бааллар уруһуйдар эми. Онну түһэрэн бараммын оҥоруоҕум диир этим, онтукам хайдах баарар оҥоро сатаа, ким да эйиигин мэһэйдээбэт, ынырык уһун бириэмэ баар, онно кими таххыбат сөп, таххыбат дьикти. Иэйиин хаһан киирэрий? Иэйии арааһынай буолар сөп холобура. Мин холобура бу дойдубар баран кэллэхпинэ иэйии киирэр сөп, или тыаҕа таҕыстахпына иэйии киирэр сөп, или үлэҕин атыыластахпына эмиэ иэйии киирэр сөп. Или уолла мин элбэх студеннары үөрэтэбин, барыта сиэрэй баар күн буола, бэйэбэр табыллыбат ол-бу. Онтон студеннарым үлэлэрин көрдөхпүнэ, онно онтон хахалга үчүгэй оҕолор бааллар, ону үчүгэй дуруйдулар. Студеннарым үлэлэрин көрдөхпүнэ, үчүгэй үлэлэриттэн эмиэ иэйии киирэр. Ханнык бириэмэ ордук таһаарыылаахтык үлэлиигиний? Харсар да киирэр? Хасы да чуҥкуга, оттон була дьоннор туһунан арахсаллар дииллэр дии. Ону саба жабырлык Мин буолла тохпу эрдэ турабын, киэһэ хата үлэлээбиппин, түүн эмиэ үлэлээбиппин. Ити убайым оннук үлэлиир этэ, уонна холтуура игин ылааччы толбу үлэлэ. Кини миигин ол киэһэ дьэ барааччы, давай үлэлиэххэ. Ол мен отаа баһак барааччы. Кини дьэ түүннэри үлэлиир, эн тоҕо түүннэри үлэлиир, күнүс эмиэ бириэмэ барбыт дии онно. Түүн ким да мэһэйдээбэт, үчүгэй дии Вот еще вопрос. Оту быйыл учуутал уонна уһуйааччы ыла дии. Эн холобур хас даҕаны үөрэх кыһатыгар үөрэммитиҥ. Эн уолгун иискин буларгар, уопсайынан бу бэйэҕин булунаргар ханнык учууталыҥ, уһуйааччыҥ улахан оруолу оонньообутай диэн Уонна холобур бу сүүрбэччэ сыл бу АГИКИга үлэлээбитим институкка преподавателинэн. Ону учуутал үлэтэ үөрэнээччилэр ситиһиилэринэн сыаналанар диир буоллахтарына, эн ханнык үөрэнээччилэргинэн киэн тутта кэпсиигин? Маныгы туох диэн этэ? Уһуйааччыҥ. Аа, уһуйааччым. Эйигин бу туоххун баҕар олоҕу көрүүгүн олорбут буолан хөп, сенен элбэх киһиэхэ үөрэннэҕиҥ. От элбэх киһиэхэ үөрэнним. Отон хаамай чорботон буллатан дьиэ кэргэмиттэн булар холоро. Ол миһэти соҕону булла хаам улахан улайбыт ол үөрэппитэ. Кини үөрэтэр. Кинини көрөн уонна буолла онтон манна училищеҕа кэлбитим. Училище эмиэ үчүгэй учууталлар бааллар этилэр. Онно буолла туох манна Иннокентий Николай Николаевичка үөрэммитим үчүгэй учуутал кини. Кыһыл аҥаары үөрэнэн баран армия барбыта. Армияттан кэлэн Слепцова Людмила Даниловна киирбитим. Кини эмиэ үчүгэй учуутал. Киниэхэ эмиэ итик учууталга эмиэ үөрэммитим уонна ити училище буолла үчүгэйдик үөрэппиттэ диэн. Онтон буолла хаһан баара училищелар буолла тохтууллар. Дөссө баран үөрэн диэн хоҕур ыыталлар этэ. Онно буолла хаам үчүгэй грамотаны ылбытым бу холобура худуонньуктарга грамота диэн туох үчүгэйдик уруһуйдуура буолла биллэн туран мин нуучча оскуолатыттан ылбытым. Ити почти 2 сыл курдук Санкт-Петербурга академия подготовительный курска сылдьыбытым убайым үөрэнэ Москваҕа бииргэ онтон маны уруһуйдуур этим онно ити хаам үчүгэй грамотаны ити Питер тугар ылбытым онтон хатаан онно киирбэккэ Красноярскайга кэлбитим Красноярскай институтка киирбитим онно свободно киирбитим курдук холобура үчүгэй школаны ыламмын онтон буолла төһө да кыһыйбытым иһин Питергэ үөрэммэтэҕим иһин диэбитим эмиэ буолла ол хаҥа институт буолбута Красноярскайга онно Хаҥа учууталлар кэлбиттэрэ, аны буолла киһи үөрүөн иһин барыта Питер школатын учууталлара кэлбиттэр. Эдэр дьоннор, онно үчүгэй школалаахтар, олор буолла ол эмиэ туохха үчүгэйдик үөрэппиттэрэ. Онто ол кэнтэн эмиэ академия дьиҥҥэ стажировкаламмыт үс сылга, онно дьэ дьиҥнээх эмиэ академикка, профессорга, дьиҥнээх нуучча школатын профессорыгар үөрэммитим Левитин диэн, ол эмиэ Оттон ынырык үчүгэй туу биэрбитэ холобура Левитин уонна ити холобура Хебескэй школа дуу, ньучча школа дуу дьэ кини ол тоҕон отон хаастаах киһи миэхэ интэриэһэ туон биэһэ оҕуна ол кини отой ньучча художниктан кытта бииргэ аалсыбыт киһи бииргэ үөрэммит киһи биһи аатыра академия ыытар онон булла оттон хаам үчүгэй тохтор олор этилэр холобура Онон буолла туох онно оҕолорбуттан буолла туохтуун холобура хас группа аайы үчүгэй туохтар бааллар оҕолор бааллар или буолла биир группа вообще күүстээх буолар биир группа мөлтөх буолар биир сыл кэннэ эмиэ мөлтөх буолар оннук дьикти баа оннук буолар Холобура, бу икки ыллаата бүтэрбит оҕолорум миэхэ кыргыттар бааллар этэ. Олор бары үчүгэйдик уруһуйдууллар этилэр. Онон буолла, аны буолла билим бэҕэ билэргэ курдук буолла туох, биһиэхэ кыргыттар эрэ киирэллэр. Уол диэн суох, биир эмэ уол бар, сөп. Онон буолла аны кыыһы худуоһунньук буоларыгар ыарахан. Холобура, бу мин үөрэтэр туохпар ыарахан, графика ыарахан. Малыҥ, салыҥ, тугуҥ, ону ыал бу оҕоҕун көрбөккө ас астаабакка ону туохтуур. Ол иһин буолла ити биир хаамый туох причина кыргыттар маны үөһэ таххабыттарыгар, таххабаттарыгар. Онон оттон мин билин кини хаастара эдэрдэр биһиэхэ буолла билин школа кэнтэн киирэллэр. Онон мин оттон билин даҕаны кинилэр күүтэбин бэйэлэрин ааттан ааттатыахтара диэн Онтон дьиҥинэн буолла оннук туохтар Оттон бэйэм соһуйабын бу кыргыттартан тоойуох мин буолла эппитим курдук ити үчүгэй школаны Красноярскай Питер кэннин ну онно үчүгэй учууталларга үөрэммитим үчүгэй музейдары көрбүтүм хэп холоро материальнай өттө туох үчүгэй онтон буолла бу биһиэхэ агитивыт холоро киһи наһаа хайҕаабат холоро москвадарбыт да туохтарбыт даҕаны ол гынан баран буолла туох онно оҕолор бэйэлэрэ собственно сокуу ититик үөрэнэллэр оттон Мен соһуйааччыбын бу үчүгэй школаны барбакка дьылы үчүгэй усталга үөрэммэккэ дьаалар маннык талааннаахтар диэн сөп. Оннук оҕолор бааллар сөп. Ону киһи кыһыйар холобура кинилэр дөссө оҕолору баран музейдаах бараллар дөссө үһэ таххыахтар этэ онно материальнай өттүнэн ыарахан сөп холобура. Элбэх холобура биһи кыргыттарбытыгар оннук холобура. Предлагайтаан көрөҕүн баран оҕолору үөрэммэккин да сразу ох-ох силлэр. Худуоһунньук төһө өр үөрэниэхтээҕий? Холобур, бу хаас Анегина Ильинаныын кэпсэппитигэр, ону кини этэн турарда. Музыкант, музыкант 9 сыл үөрэнэрэ диэн кыра диир. 9 сыл 9 сыл диэн 9 сыл 9 сыл диэн кыра 9 сыл үөрэннибит, бүттүбүт дии саныыллар эдэр оҕолор диир. Ол наһаа кыра диир. Отон худуоһунньук үйэтин тухары. Үйэтин тухары. Оннук Художественная школа, художественное училище, институт, потом академия. Примерно 15 лет получается. 15, потом вот то, что творческая работа, это тоже идет, это, ну, учеба как бы. Вот, например, вот такие есть вот в Китае долгожители, да, художники, так, там. И очень известные художники, вот Визурен, Шибайши, есть такие, они жили до 90 лет, да, и они как мы учились. Потом они себя считали, когда им было 60 лет, да, что мы художник, оказывается. И то, что после этого их работа, ну, конечно, это шедевр, каждая работа их. Ну, хоть они эти букашки рисуют, да, богомолов, мух, там все, но это очень живые, и это, ну, вот они вот так говорят, вот так. Вот 60 лет только вот они признали себя вот таким художником. А до этого я не говорю, я не скажу, что я все научился у этого все, потому что я всегда, ну, все новое знаю, так вот, все новое знаешь. Вот я когда же пришла в художественный музей работать, и мне говорят, а, это молодой художник. Я смотрю, дяденька 45 лет, молодой художник. Да, есть такое. Ну, все примерно вот так. Это эскиз называется. Ну, если у кого-то остались вопросы, можно задать, и будет фотографировать у нас, наверное. И объявляем аукцион. Все, его не остановить. Джилстан Афанасьевич, стартовая цена. Стартовый. 50 рублей. Так, кто выше? 50, просто. Давайте, кто выше, потому что... Искусство Да. Ну, Медиацентр Национальной библиотеки готов выполнить работу. О цене договоримся. Алиса Борисовна, у вас? Там, кстати, есть такая небольшая у нас чайная зона, и проходит сбор средств для библиотечки Николь. Это девочка, живет в Шахурданском Шахурдахе, и наша библиотека курирует эту семью. Вот. Так что вы можете тоже присоединиться. И фотографирование. Предлагаю. можно, да, я компактно? Да, конечно. Так, мне очень приятно присутствовать сегодня в этом новом, как говорится, помещении, подвал бродячей собаки, да, как говорится. Ну и мне довелось побывать в Санкт-Петербурге, в самом подвале. Конечно, интерьер похожий, да, наверное, надо немножко под кирпич обрисовать, может быть, более похожий. Ну и столики, да, наверное, надо будет. Ну и там будет еще портреты, кто побывал здесь. Наверное, вот Джилустана Афанасьевича уже надо вешать портреты. Вот. И так всех, кто тут побывал, провели встречи, надо будет их там как галерею создавать. Ну вот в этом, наверное, суть того подвала бродячей собаки. Вот, ну, а Джилустан Афанасьевич, мы знакомы с армией, как вот он сказал, мы служили вдвоем, ну, в разных городках, но в одном, как говорится, городе, там Булган. Но городки наши были разные, я во втором городке, ты в третьем, да? В восьмом. Я в восьмом, да, ага. Он был далеко, но он все время к нам приходил, мы очень тесно общались. У нас был еще один художник, ну, к сожалению, его сейчас нету, Данилов Константин, он работал в музее, вот, в художественном музее. Вот. Умер, да? Да, он скончался 2 или 3 года назад. Тоже очень хорошо рисовал, очень ценили его в полку нашем, все оформлял, писал и так далее. Альбомы рисовал, для нас сам рисовал, тоже молодец. Вот. Ну а Джилустан, конечно, он чуть позже пришел к нам, на полгода. Но мы очень постоянно общались с ним, и мне, конечно, очень понравилось то, что он такой спокойный, никогда не конфликтует, видимо, да? И, видимо, в части, наверное, он тоже сам себя так проявлял. Ну, в отличие от нас, наверное, мы как-то там тоже немножко и дрались, и там и всякое бывало. Вот. Поэтому Дьулустан, я считаю, прошел очень хорошую школу в Монголии. Вот. Но мы после армии встречались, и, конечно же, я мечтал побывать в Монголии по местам нашей, как говорится, военной службы, боевой службы. Ну, как говорится, сейчас патриотическое воспитание говорит, что каждый должен пройти армию. Вот, и вот Дьулустан Афанасьевич прошел тоже достойно все это. И вот ваши студенты, если есть ребята, конечно, надо, это священный долг, надо отдать Родине. Вот. Сейчас, слава богу, один год, вот. В наше время было 2 года, но тем не менее. Вот. И, конечно же, мне довелось пообщаться также по жизни и с Афанасием Николаевичем Осиповым, и Афанасием Мунхаловым. Вот, как-то очень близко мы с ним общались. Афанасий Осипов, будучи, когда я работал главой Момского района, он часто приезжал к нам. У него очень много произведений, да, на Момскую, как говорится, природу, и портретов очень много у него. Вот, он много мне, несколько картин подарил. Но я как-то почему-то в то время отдавал все время в администрацию. И так они и остались, оказывается. Вот сейчас я, как говорится, каюсь, что Жалеешь. не надо, да, надо было оставить у себя. Вот, конечно. И Афанасий Мунхалов тоже подарил свою картину. Поэтому вот, и вот, Дьулустан Афанасьевич, конечно, он пока еще, мы говорим, молодой художник. У него еще все впереди. Да, ну вот, поэтому я хочу пожелать студентам, которые у него обучаются, брать то, что он сейчас дает. У вас мало времени, 2-3 года вы учитесь. Вот поэтому надо то, что дают сейчас ваши преподаватели, ваши наставники, которые педагоги, то, что они сейчас вам дают, потом будет уже поздно. Сейчас вот надо наверстывать все это, вбирать себя, впитывать и в душу, чтобы, как говорится, потом уже реализовать все это в своем творчестве. Вот, а Дьулустану Афанасьевичу, конечно, от своих, от друзей, от однополчан тоже пожелаю дальнейших творческих успехов. Вот, и, конечно же, от общественной палаты тоже я хочу, где я состою в общественной палате Республики Саха-Якутия, тоже хочу от имени общественной палаты поздравить и пожелать самого, вот, самого, как говорится, достойного будущего, и чтобы все планы были реализованы. Вот. Ну и, конечно, когда-нибудь сбылась наша мечта, съездим в Момский улус. Ну, все.